إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Лераме бусулба нах, таханлера вай хутӀба ламаз дитарах лаьцна хир ду. И ламаз дитар Далла гергахь мел доккха хӀума ду, и ламаз дитар мел доккха къа ду, цу гонахьа лаьцна хир ду вай, Дала мукъалахь дика ладугӀур ду вай. Хаалаш, хӀай бусулба нах, баккъалла ламаз дитар, ламаз дуьтуш волчу стагана сийлахь волчу АллахӀа кхаа хӀуманца чӀагӀо йина хилар жоьжахатин чохь. Оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума гӀай олуш йолу боьра ю, шозлагӀниг вайл олуш йолу боьра ю, кхозлагӀниг сакъар олуш йолу боьра ю. Оцу кхаа хӀуманца чӀагӀо йина сийлахь волчу АллахӀа ламаз дуьтуш волуш волу стагана. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. ТӀаьхьо цхьа нах богӀур бу церах, أضاعوا الصلاة, элчан умматах нах бу буьйцуш берш. أضاعوا الصلاة, ламаз тӀехь ледарлонаш еш хир бу уьш, واتبعوا الشهوات, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьабозуш хир бу уьш, فسوف يلقون غيا. Къематденахь гӀай олуш йолу оцу жоьжахатин чохь йолчу оцу боьрий чу кхуьссур бу и нах. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Амма тоба динарш, Деле гечдар дехнарш, дика Ӏамал йинарш, цул тӀаьхьа тоба а дина, فأولئك يدخلون الجنة, и нах ялсаманен чу гӀур бу, ولا يظلمون شيئا, царна зулам дийр дац, цара дина долчу диканах сийлахь волчу АллахӀа ял эшор яц цу нахана. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малайк шена хӀара аят дешначу хенахь вилхина-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен умматах хир бу техьа ламаз дуьтуш болу нах аьлла вилхина-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара аят шена хезначу хенахь. Баккъалла ламаз дитар ма кӀеззиг хӀума дац иза. Ламаз дитар хьокъехь Ӏелимчу нехан ши ойла ю. Цхьаболчу Ӏелимчу наха и ламаз дитар фискъал ду аьлла, фасикъ стаг ву аьлла ламаз дуьтуш волу стаг. Цунна дуьнен чохь болуш болу бекхам а ламаз дитарна вен веза иза аьлла Ӏелимчу наха. Вукху Ӏелимчу наха и ламаз дитар керстанал ду и аьлла. Ламаз дуьтуш волу стаг керста ву аьлла цара. Иштта ши ойла йолуш бу Ӏелим нах цу хьокъехь. Цундела бусулба стаг ламаз дуьтуш товш вац, бусулба стаг ламаз лардеш хила везаш ву шен-шен хенахь дар тӀехь. Ибну Ӏаббас хӀинца дӀадахана долчу аят тафсир муха дина хьуна аьлча, Ибну Ӏаббаса, радияллаху Ӏанхума, أضاعوا, и ламаз тӀехь ледарлонаш яр бохуш дерг, ламаз дерриге цхьа а ламаз ца деш, ламаз дуьтуш верг вац аьлла, оцу аятехь хьахийнарг, сийлахь волчу АллахӀа оцу аятехь хьахийнарг, ша дерриге ламаз дуьтуш верг вац иза, наггахь ламаз дуьтуш верг ву иза. Хенаш ламазан хенаш тӀаьхьатоьттуш верг ву иза аьлла. Амма бакъ ду, цу аятехь цо хьахийна болуш болу и нах а, и гӀай олуш йолу жоьжахатин чохь йолу боьрий чу гӀур болуш болу нах, уьш а шен-шен хенахь ламаз а ца деш, и ламазаш тӀаьхьа а тоьттуш, оцу ламазаш тӀехь ледарлонаш йинарш бу уьш а, ша долу ламаз а ца деш, дог цӀена хилчхьана со ялсамане гӀур вара бохуш берш бац боху уьш Ибну Ӏаббас. Ибну Ӏаббас элчанна сийлахь волу сахьаби ву иза, элчан шича а ву иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан маьӀна хууш хир ву аьлла, кхаъ баьккхина а ву иза. Къасим бин Мухаймирас аьлла-кх: «إنما أضاعوا المواقيت», цу аятан маьӀна хенаш тӀехь, ламазан хенашна тӀехь ледарлонаш еш хир бу и нах бохург ду, «ولو كان تركا كان كفرا». Нагахь ма и ламазаш уьш дуьтуш хилча ма тӀаккха-м керстанал ма хуьлу иза боху. Къасим бин Мухаймирс. СаӀид бин Мусаййибс боху, имаму табиӀин хилла ву иза, элчан сахьабаш дӀабевллачул тӀаьхьа тӀаьхьабогӀуш болу табиӀинашна церан имам хилла ву иза, царна юккъехь уггаре лераме хилларг. Цо хӀун боху цу хьокъехь? «هو أن لا يصلي الظهر حتى يأتي العصر». Оцу аятехь Дала дуьйцуш дерг, «أضاعوا الصلاة», ламаз тӀехь ледарлонаш еш хир бу бохуш, Дала оцу аятехь буьйцуш болу нах, гӀайй бохуш йолу, жоьжахатин чохь йолу, цу буьйринчу кхуьссур болуш болу нах, уьш муьлхарш бу аьлчи, делкъа ламазан хан хилчи, малхбуза хан хиллалц и дӀатоьттуш берш бу уьш, аьлла цо. Малхбуза хан хилчи, маьркӀажа хан хиллалц уьш и ламаз дӀатоьттуш берш бу уьш. МаьркӀажа хан хилча, и маьркӀажа ламаз ца до цо пхьуьйра хан хила йоллалц. Пхьуьйра хан хилча, и пхьуьйра ламаз ца до цо Ӏуьйра ламаз хан хила йоллалц. Ӏуьйра ламаз ца до цо малх хьалакхетталц. И нах бу уьш буьйцуш берш, аьлла цо цу аятехь. «فمن مات وهو مصر على هذه الحالة». Цу хьолехь волуш и лахь, «ولم يتب», цо тоба а ца дахь Деле, сийлахь волчу АллахӀа чӀагӀо йина цунна, гӀайй бохуш йолу жоьжахатин чуьра боьрича кхуссур ма ву аьлла. Иза жоьжахатин чохь болу боьра бу, иза кӀорга меттиг ю иза, и мел кӀорга ю аьлча, шен кӀоргалла барам буста а лур боцуш, шена чохь йолуш йолу хӀуманна хьожу а, чам а чӀогӀа боьха а болуш хир ю иза. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху, вай даима ламаз тӀехь дукхачу хьолехь доьшуш ду хӀара сурат, цу суратехь: «فويل للمصلين». Жоьжахатин чохь вайл бохуш йолу боьра хир ю-кх ламазаш деш болчу нахана, боху сийлахь волчу АллахӀа. «الذين هم عن صلاتهم ساهون», шаьш деш долу ламазаш тӀехь ледарлонаш еш бу уьш. Ледарлонаш еш болу нах бу цу аятехь буьйцуш берш. «أي غافلون عنها», и ламаз мух-муха а тесна а дуьту цара, цу тӀехь ойла а ца соцуш. Цу ламазан ледарлонаш еш болу нах, и нах бу цу аятехь, цу суратехь буьйцуш берш боху. СаӀд бин Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, элчан асхьаб ву-кх иза. Цо цу аятах лууш дерг, «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون» бохуш долу цу аятах лууш дерг, «هو تأخير الوقت», шен хенахь ламаз ца дар ду боху цо иза. Ламаз хан хилина, хьо и ламаз дан йиш йолуш вуй, паргӀат вуй хьо, шен хенахь ахь и ламаз ца дар ду боху цу элчан асхьаба цу аятах лууш дерг. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь цу аятехь ламазаш деш бу ма аьлла уьш. Ламазаш деш бу уьш. Цхьа а шеко яц, ламаз до цара, хӀора ламаз деш бу уьш. Амма кӀадо еш, мало еш и ламаз дан, дӀатоьтту цара и ламаз. И-м дийр дара, малхбуза хан хиллалц туьллуш дацара иза-м бохуш. Делкъа ламаз. Я, масалан, малхбузаниг маьркӀажа ханца туьллуш дац бохуш, дӀатоьтту цара. Иштта оцу ламазаш тӀехь ледарлонаш еш болу нах бу аьлла, цу аятехь буьйцуш берш. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху, жоьжахатин охӀла буьйцучу хенахь: «ما سلككم في سقر». ХӀун бахьана долуш дахана шу цу Сакъар олуш йолу жоьжахатин боьрий чу аьлла хаьттича цаьрга. «قالوا لم نك من المصلين». Тхо ламазаш деш дацара, эр ду цара. «ولم نك نطعم المسكين». Мискачу стагана яа хӀума луш дацара тхо. «وكنا نخوض مع الخائضين». Эрна къамелаш деш болчу нахаца эрна къамелаш дора оха. Эрна хӀуманаш лелош болчу нахаца эрна хӀума а леладора оха. «وكنا نكذب بيوم الدين». Къематденахь Дала гӀовттор ду, Дала бекхам бийр бу аьлла, и бакъдеш дацара тхо. Тхан даг чохь и бакъделла, чӀагӀделла сецна дацара, хӀунда аьлча къематденахь сийлахь волчу АллахӀа ша гӀатта а вина, цу АллахӀа шега барт хоттур бу аьлла дог тешна волу стаг, иза Далла Ӏибадат дарх гӀопал хир хир вац иза. Далла Ӏибадат дарна тӀаьхьа ша деш долу Ӏибадат цӀандеш, хаздеш, кечдеш дӀахӀоттош хир ву иза Далла. Амма баккъалла къематденах маттаца аларх кхачам бац цунах, теша везаш ву дагца. Таханлера хӀара де санна и хӀуттург хилар. Иштта и стаг цу къематденах тешаш вацахь, иза Далла Ӏеса хиларна тӀехь атта Далла Ӏеса хуьлуш хир ву иза, ламаз атта дӀатоьттуш, тесна дуьтуш хир ву иза, Дала де бохуш долу хӀуманна тӀехь ледарло атта еш хир ву иза, Дала ма де бохуш долу хӀума атта шегара далуьйтуш хир ву иза. Цундела цу хӀуманах ларвала везаш ву. وكنا نكذب بيوم الدين, къематденахь тхаьш гӀовттор ду аьлла тешна а дацара тхо, тхайна бекхам бийр бу аьлла хеташ а дацара тхо. حتى أتانا اليقين, и валар тхайга даллалц. И валар деача-м тийшира тхо боху. ХӀунда? Оцу валаро ма хьан тешуьйту хьо. И валар хьуна моьтту, хӀай бусулба стаг, хьайга бен кхочур дац иза, суна а моьтту и. Суна а моьтту и, со воцчуьнга массаьрга а кхочур ду, соьга кхочур дац. Адамийн амал ю иза. Амма адама хууш хила дезаш ду и валар шега кхочур дуй. Тахана хьалдаьӀна долу са охьадаӀа Дала ша вуьтур ву техьа, вац техьа, хууш вац цхьа а. Цундела бусулба стагана там болуш ду, ша еш йолу Ӏамал цӀанъеш, хазъеш, шен-шен хенахьа и ламаз сийлахь волчу АллахӀана дӀахӀоттор. حتى أتانا اليقين, тхо тешаш-м дацара оцу къематденах, и валар тхайга дааллалц. فما تنفعهم شفاعة الشافعين. Амма цу къематденахь, и валар деанчу хенахь а, цу къематденахь а, шафаӀат деш волчу стага бан пайда-м бац царна боху сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь. Жалалайн тафсирехь شفاعة الشافعين бохучохь, и шафаӀат деш болу нах муьлхарш бу техьа къематденахь, шафаӀат дийр долу нах муьлхарш бу техьа аьлчи, хьахийнарш цо, малайкаш, сийлахь волчу АллахӀа шафаӀат дан пурба лур долуш ду царна, пайхамаршна а хир ду иза, дикачу нахана а хир ду-кх иза. Амма къематденахьа, дуьнен чохь ша волчу хенахь Деле а вицвина, шен хенахь ламаз а ца деш, Далла ламаз дӀахӀоттош ца хилла волуш волу стагана цхьанне дас дина долчу шафаӀатах цунна хила пайда бац, хӀунда сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь пайда хир бац цунна цу шафаӀатах боху. ШафаӀат дан луур ду царна, амма оцу дикачу наха, пайхамарш, малайкаш дина долу шафаӀатаха ламазан тӀехь ледарлонаш еш болчу нахана хила пайда хир бац цунна. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀа чӀагӀо йина ма ваьллий Къуръан чохь ша сакъар олуш йолчу жоьжахатен чу, цу буьйри чу и нах кхуьссур бу аьлла, АллахӀ шен чӀагӀо йохош ма вац. Иштта сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь дуьйцу баккъалла и ламаз дитарра дуьненахь а, эхартахь а дакъаза валар ду иза аьлла. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: «يا أيها الذين آمنوا», хьаьнга деш ду къамел? Ийман диллина болчу нахе деш ду-кх Дала и къамел. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, боху Дала Къуръан чохь: «لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله». Шу духа ма деттийла шайн бахамо, шайн даьхнино, шайн доьзало а и пхи ламаз дӀахӀотторах. «ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون». Дуьненан бахамо, доьзало ламаз дӀахӀотторах бух бетташ болу нах баккъалла дакъаза белла нах бу шуна уьш, боху сийлахь волчу АллахӀа. Тирмизис дийцина шен хьадисехь элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрата дийцира аьлла, радияллаху Ӏанху. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, элчано олуш хезира шена боху Абу ХӀурайрата: «إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته». Къематденахь дуьххьара лайна Дала цо йина йолуш йолу Ӏамал шех бекхам бийр берг, дуьххьара цунна бекхам бийр берг, цунна чот йийр ерг ламаз ду. Ламаз муха хилла хьожур волуш ву сийлахь волу АллахӀа дуьххьара шен лайна. «فإن صلحت قد أفلح وأنجح». Нагахь санна и ламаз цунна дика хиллехь, и ламаз цо дан ма-деза шен-шен хенахь деш хиллехь, хьалхавер ву иза халонах, декъала хир ву иза. «وإن فسدت فقد خاب وخسر». Амма цо и ламаз ледара хиллехь, цунна и ламаз вон деш хиллехь, баккъалла а дакъаза вели иза. Цунна ламазах, «فإن انتقص من فريضته شيء», цунна ламазах цхьа хӀума оьшуш хилахь, боху элчано, цхьа хӀума тӀетоьуш дац цу ламазан кхочуш хила. Ламаз-м дина цу лайно, амма цхьана хӀуманна тӀехь ледарло яьлла цунна хаа а ца хууш оцу ламазехь. Цхьа хӀума тӀеоьшуш ду цунна и ламаз кхочуш хила. «قال الرب عز وجل», веза сийлахь волчу Дала эр ду: «انظروا هل لعبدي من تطوع», хьовсал шайна, хӀо шен лайно йина суннат Ӏамал юй цхьа а, суннат ламаз диний хӀокхо. «فيكمل بها ما انتقص من الفريضة». Оцу суннат Ӏамалций, оцу суннат ламазций цо дина хилла долуш долу фарз ламаз эшам хилла болу цунна, и фарз ламаз кхочушдийр ду Дала цунна, и суннат Ӏамал бахьана долуш. «ثم يكون سائر عمله على ذلك». Цул тӀаьхьа кхин йолуш йолу Ӏамалш иштта хир ю боху. Фарз ламаз, масалан, фарз марха. Цу фарз мархана тӀехь шена хаа ца хууш стагера цхьа ледарло яьллехь, сийлахь волчу АллахӀа суннат марха кхаьбний хьажийтина цо, оцу суннат мархех дузуьйтур ду цунна и фарз марха. Иштта закат, шена хаа а ца хууш цу закат тӀехь цуьнгара цхьа ледарло яьллехь, Сийлахь волчу АллахӀа цо делла долу сагӀинах дузуьйтур ду цунна иза. Уьш ша сийлахь волчу АллахӀа элчан умматах къинхетам беш дина хӀума ду иза. ХӀунда цхьа ледарлонаш ма ца йолуш цхьа а ца вуьсу, амма шена хаа а хууш ялийта езаш яц стаг и ледарло шегара. Дала фарз йина йолчу йолу Ӏамалш тӀехь муххален. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а хьадисашкахь дийцина, вай дог Ӏовжадо хӀокху хӀумано, дуккха а хьадисашкахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьехийна-кх, ламаз дуьтуш волу стаг керста ву аьлла. Муслима дийцина-кх Джабирах, радияллаху Ӏанху, къала: «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول», Элчано олуш хезира шена аьлла: «إن بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة». Стаганний, ширканний, керстаналланний юккъахьа ламаз дитар ду аьлла. И ламаз дуьтуш валахьа, ширк деш ву иза, керстаналла деш ву и бохург ду иза. Цу и чӀогӀа кхераме ду хӀара хӀума, Ӏелимаш нехан хьалха ма-аллара ас, цхьа барт хилла хӀума дац иза, шиъ ойла ю цу хьокъехь Ӏелимаш нехан. Амма хьадис, хьадеана сецна хьадис ду бух болуш. Цундела цу хӀуманах кхера везаш ву бусулба стаг. روى الترمذي بسند صحيح عن بردة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла дуьйцу Бурдас: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Элчано элира бах: керстачу наханна вайна юккъахь йолуш йолу башхалла ламаз ду, и ламаз дитинарг керста ву аьлла. Забаре хӀума дац хӀара. Тахана дукхачу нахана ца девзаш хӀума ду хӀара. Шайн девзачу наха шайгара ледарлонаш йийлуьйтур йоцуш цу ламаза тӀехь. Цхьа кӀеззиг хӀума дикачу агӀо хийцавала, цхьа кӀеззиг хӀума хьашт долчу гӀуллакх дукха болу нах. И кӀеззиг тӀе ца тоьуш долу хӀума ду хӀара вай нахана довза. Тирмизис дийцина-кх иштта: عن عبد الله بن شقيق العقيلي قال: كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. Оцу Ӏабдуллас дуьйцу-кх, элчан асхьабаш ма бацара бах цо, Ӏамалшех цхьа а Ӏамал ца хетара царна ша йитара керстаналла ламаз доцург. Ламаз дитича, и керстаналла хеташ хилла царна. ХӀунда и ламаз стагехь уггаре сийлахь долуш долу хӀума ду. Ламаз деш вацахьа, бусулба стаг хӀо дин пайден хир вош вац иза. ХӀунда шена пайдехь деш верг ца деш волчо бусулба дин пайде хӀун дийр ду? Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, аьлла-кх, шена урс Ӏоьттина, цу меттахь ша Ӏуьллуш волчу хенахь: «إنه لا حظ لأحد في الإسلام أضاع الصلاة». Ламаз тӀехь ледарлонаш еш волу стагана, ламаз шен-шен хенахь а деш, и ламаз лардеш воцуш волу стагана бусулба динехь цхьа а дакъа а дац аьлла. Цхьа а меттиг а бац цунна бусулба динехь. Ӏумар бин Хаттаб, радияллаху Ӏанху, аьлла ду иза. Элчанна, элчан асхьабашна, тахана элчан умматехь долуш долу хьал хир ду аьлла, ойла а ца йина долуш долу хӀума ду цара. Ламаз дуьтуш нах хир бу аьлла, ойла а ца йина хӀума ду-кх иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малайко шега и аят дешчу хенахь вилхина-кх иза. Шен умматах хир бу техьа ламаз дуьтуш болу нах аьлла. Набиюр-рахьма, къинхетаме волуш волу пайхамар ву иза. Шен умматах къинхетаме хилла иза, нахаца къинхетаме хилла иза. Сийлахь волчу АллахӀа Ӏаламах къинхетам беш ваийтина ву иза. Вайна вилхина волу элча ву-кх и элча. Шен умматехь ламаз дуьтуш нах хир бу техьа аьлла. Тахана ма атта дуьту-кх и дуьтучо ламаз. Тахана ма атта йо-кх цу ламаза тӀехь ледарлонаш ечо. ВаллахӀи, шеко яц шуна вай цу Далла хьалха хӀуьттур хилар. Тахана вай хӀо маьждиг чохь гулдина волчу Дала къематдийнахь цу маьхьшар майданахь гулдийр ду шуна вай ша дерриг де цхьа а шеко йоцуш. Вайна ма дукха масалш гайтина-кх Дала, ша вай цу къематдийне кхачорг хилар, ма дукха гергара нах дӀабахана-кх вай. Дай, наной, йижарий, вежарий, ма дукха нах дӀабевлла-кх вай. Вайна лийриг хилар билгало хӀора денна хьагойтуш ю-кх сийлахь волчу АллахӀа. Дала цу билгалонах тергам а хилла, шех кхийринчарах дойла вай. Ӏали бин Аби ТӀалибе хаьттина-кх, رضي الله عنه، عن امرأة لا تصلي، فقال علي رضي الله عنه: من لم يصل فهو كافر. Ламаз ца деш йолу зудчун хьокъехь хӀун эр дара ахь, хӀай Ӏела, аьлла, Ӏелега хаьттича, Ӏелас аьлла-кх: ламаз ца деш верг керста стаг ву аьлла. Ма кӀеззиг хӀума дац иза. Вай хӀоранне хӀусамехь хӀума ду-кх иза, вай хьовса доьхкича. ХӀоранне ваша ву, хӀоранне йиша ю, хӀоранне да ву, хӀоранне нана ю. Вай хӀораммо вай вешан хӀусамехь терго ян дезаш хӀума ду иза, вай гергарчу нахана вай дика лууш делахь. Тахана шен гергарчу стаганчул а цхьаннен ца лаьа дика. Шен гергара стагана санна дика кхечарна лаа ма ца лаьа цхьаннен. Цундела уггар хьалха кху ламаза тӀехь вай гергарчу нахе ледарло ца йойтуш, само еш хила ма деза вай, вай ша дерриге а. Ӏабдуллах бин МасӀуд аьлла-кх, радияллаху Ӏанху: «من لم يصل فلا دين له». Ламаз деш воцуш волу стаг цхьа а дин доцу стаг ву аьлла Ӏабдуллах бин МасӀуд, радияллаху Ӏанху. Иштта доккха сийсаза хӀума хеташ хилла элчан асхьабашна и ламаз дитарра, цундела бусулба стагана там болуш ду, шен ницкъ кхочуша цу ламаза тӀехь ледарло ца ярра, ша цхьана новкъа воьдуш, вогӀуш велахь, масалан, гела некъ эцна воьдуш валахь, ма сийлахь волчу Аллахьа цунна елла бакъо ю цигахь и ламаз дӀататта, хьататта, делкъаниг малхбузчунна тӀе татта, малхбузниг делкъачунна тӀе схьа а оза, маьркӀажниг пхьуьйрачунна тӀе, пхьуьйраниг маьркӀажчунна тӀе, и бакъо хьа а оьцуш, шен и бакъо лело бакъо ю цунна, Дала вайна аттана дина хӀума ду иза. Амма хьо новкъа воьдуш валахь, хьоьга ламаз ца дан хьуна бакъо ю аьлла цхьа а меттиг бац. Элчан асхьабаша дӀабоьдуш тӀом болуш, цу тӀамехь дуьтуш ца хилла и ламаз, и ламаз тӀом болчу хенахь оцу тӀам юккъехь дита бакъо ца елла сийлахь волчу Аллахьа царна. Иштта доккха хӀума ду ламаз бусулба динехь. Оцу ламазал доккха хӀума бусулба динехь цхьаъ дац. Бусулба дин богӀам бу иза. И богӀам ма гӀарчча аьлла дӀахӀоттош хила везаш ву бусулба стаг. Сийлахь волчу Аллахьа ламаза тӀехь ледарло ца еш, и ламаз дӀахӀоттийначарех дойла вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. الحمد لله وكفى، وصلاة على عبده الذي اصطفى، وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина-кх вайна, баккъала малхбуза ламаз дитуш волуш волу стеган Ӏамал йогуш ю аьлла. روى البخاري عن بريدة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла, Бурдас дуьйцу: «من ترك صلاة العصر حبط عمله». Малхбуза ламаз дитина волуш волу стагга цуьнан Ӏамал йогур ю аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо йина йолуш йолу Ӏамал йогур ю цуьнан. И цхьа ламаз дитина волуш волу стаг, и цхьа малхбуза ламаз дитина волуш волу стаг Ӏамал йогуш хилча, ойла ейша, хӀай бусулба нах, денахь пхи ламаз дуьтуш волу стеган хьал муха хила деза? Пайда бийр буй техьа цо йина йолчу йолу дикачу хӀумано цунна? Цо сагӀина хӀума яларх, цо нахана дика дарх, цо новкъара хӀума дӀаяккхарх, цо нахе хаза дош аларх, цу хӀумано пайда бийр буй техьа цу стагана къематдийнахь? Шеко ма яц цу хӀумано цу стагана пайда бийриг ца хилар. Цхьа а шеко йоцуш хӀума ду-кх иза. Тахана хӀокху дуьненна тӀехь долуш долу ша долу къа лата а деш, шен-шен хенахь ламаз деш, цу Далла сужуде воьдуш волу стаг гӀоле ма ву цу Далла гергахьа, хӀокху дуьненна тӀехь мел долуш долу вочу хӀуманах ларлуша, ламаз ца деш волу стагал шеко ма яц цу тӀехь. ХӀунда и ламаз ца деш верг Делах ца кхоьруш стаг ву, и ламаз деш верг ма ша къинош летош валахь, мел кхийрина а цу Делах кхоьруш стаг ву иза, Далла гергахьа оцу ламаз ца дечул гӀоле ву иза. Сийлахь волчу АллахӀа и ламаз дӀахӀоттийначарах дойла вай, хӀотто ма деза. Ламаз дуьтуш волу стаг къематденахьа Делан уггаре баккхийчу мостагӀашца гӀаттор ву боху иза. Ахьмад бин Хьанбал дуьйцу-кх, عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла: أنه ذكر الصلاة يوما, цхьана денахь ламаз хьахийра боху. فقال, элчано элира тӀаккха: من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة. И ламаз деш хилларг, и лардеш хилларг, шен-шен хенахь деш, рукуӀ, сужуд кхочушдеш и ламаз деш хилларг, и ламаз цунна къематденахьа Далла гергахь фарз кхочушдина аьлла далил хир ду цунна иза. Къематденахьа вочу хӀуманах хьалхавалар хир ду цунна иза. Нур хир ду цунна и ламаз аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. Амма и ламаз тӀехь ледарлонаш еш и хиллехь, и ламаз лардеш и ца хиллехьа, لم يكن له نور, нур хир дац цунна, ولا برهان, Далла гергахь и далил хир дац цунна, ولا نجاة, къематденахь хьалхавалар хир дац цунна. وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. Ма доккха хӀума ду иза. Хьовсийша, и мича нахаца дӀахӀоттор ву Дала къематденахь. Къематденахь и хир ву шуна боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къарунций, ФирӀавнций, ХӀаманций, Убай бин Халафций, Делан неӀалт хилла царна. Боьха нах бу уьш. Дала шен динах гена баьхна нах бу уьш, Дала неӀалт аьлла нах бу уьш. ФирӀавн мила ву? ХӀаман мила ву? Къарун мила ву? Убай бин Халаф мила ву? Вайна ша берриге уьш буьйцуш хезна нах ма бу уьш. ФирӀавн ша Дела ву бохуш лелла даг ма ву. Оцу нахаца цхьана могӀарехь хӀоттор ву боху сийлахь волчу АллахӀа къематденахь. Дуьнен чохь ламаз дуьтуш хилла волуш волу стаг. Сийлахь волчу АллахӀа оцу сийсазаллах лардойла вай ша дерриге. Массо а бусулбачу нахана тӀехь там болуш ду-кх, хӀай бусулба нах, шайн доьзалша ламаз де олуш хилар церан 7 шо кхаьччхьана. Церан 7 шо кхаьччхьана шайн доьзалшка ламаз де олуш хилар бусулбачу нахана тӀехь важиб ду иза. ХӀунда? И доьзал 7 шо долчу хенахь жима бу иза. Цу хенахь дуьйна ахь и ламаз тӀехь кхиабой, оцу ламазах марзо оьцу цара. Цул тӀаьхьа цара ламаз дуьтур дац. Цул тӀаьхьа шен-шен хенахь ламаз деш хир бу уьш. Амма 10 шаре делий хьан бер, хьан доьзал, ламаз деш бац иза. 10 шаре даьллачул тӀаьхьа царна тоха езаш ю и ламаз дайтархьама цаьрга. Абу Дауд дийцина-кх بسند صحيح عن سبرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира аьлла, Сабрас дуьйцу: «مروا الصبي بالصلاة إذا بلغ سبع سنين», 7 шо кхаьччи шайн берашка ламаз де алий амру деш хилалаш. «وإذا بلغ 10 سنين فاضربوه عليها». 10 шо кхаьчча шайн берашна тухуш хилалаш и ламаз дайта. Тахана цхьаъ вац оцу хӀуманна тӀехь и хӀума тергал деш. Цхьаъ вац. ПӀелгаш тӀехь багарбалла хир буй техьа аьлла, оццула кӀеззиг бу 10 шо кхаьччул тӀаьхьа ламаз ца деш болу шайн беран тухуш волу стаг. Оцо шен чу догӀуш долу сом хьаэцчи ма, етте мад во и стаг. И бер, бер дара аьлла ца Ӏа. Амма ламаз ца дича и бер ду. Шен бохчий чу дӀадиллинчара сом цо хьаэцча, и бер дац, ламаз цо ца дичи, и бер ду. ХӀинца-м вай бераш 15 шо кхаьччи бераш ду, 18 шо кхаьччи бер хуьлуш ду. Элчан замангахьа 15 шо кхаьччарш къонахой хилла. Хьалха дӀабахана болчу наха дуьйцуш хилла аьлла, церах дуьйцу-кх. Цхьана денахьа цхьа ваша шен йиша еллачу хенахь, и шен йиша дӀаюллуш хилла-кх иза кхиболчу нахаций. ТӀаккха и шен йиша дӀаюллучу хенахь шен киснара бохча чу доьжна цунна оцу кош чу. Оцу шен йишин кош чу шен киснара бохча чу доьжна-кх цунна. Ца хааделла цунна и чу дузуш, я гонахьа болчарна а ца гина и цу кош чохь. Нах дӀасабаханчу хенахьа, цул тӀаьхьа дагадеана-кх вешина шен киснара ахча чохь долу и бохча шен йишин кош чу доьжна хилар. Юхавеана и шен йишин каш долчу. И шен йишин каш хьалааьхкина цо нах дӀасабаханчул тӀаьхьа. И каш жоьжахатин цӀерах лепаш карийна-кх цунна шен йишин каш. Жоьжахатин цӀерах лепаш карийна цунна и шен йишин каш. Кхеравелла, юханехьа сиха и латта тӀетесна цо цу кашна. Юхавеана иза шен нана йолчу велха а воьлхуш. ГӀайгӀане хилла юхавеана и шен нана йолчу. Аьлла-кх цо шен нене: «Я уммахь, хӀай шен нана, дийцахьа оцу шен йишех лаьцна. ХӀун деш яра и шен йиша шена ца хууш? ХӀун лелош яра и дийцахьа цкъа?» «ХӀунда хоьтту ахь?» — аьлла нено шен кӀенте, «хӀунда хоьтту ахь хьан йишех лаьцна?» «ХӀай шен нана, оцу шен йишин каш ги-кх шена, жоьжахатин цӀаро лепош ги-кх шена и каш. Ма чӀогӀа боккха болх бара-кх иза. Дийцахьа шега», — элира вешо оцу шен йишехь долуш хилла долу хьал. И нана елха йолаелира тӀаккха бах. Оцу нанас элира бах: «Я валади, хӀай шен кӀант, баккъалла хьан йиша ламаз тӀехь ледарлонаш еш яра хьуна иза. Шен хенахь ламаз деш яцара хьуна иза». Хьовсийша, шайн бусалба нах, тӀаккха цу хӀуманна вай ойла ма еза. Цу ламаз тӀехь титташ хилла йолчу цу йишин хьал иштта вон хилла хилча, вай ма ду хӀора а, хӀора а вайх, жима а, воккха а, къена а, къона а, ша верриг, вехаш верг, мисканиг, къениг, цомгуш верг, могуш верг. Хоьржуш ма дац и вай цу валаро, хоьржуш ма дац вай цу валаро. И валар хӀоранга кхочуш ду. ХӀоранна хӀусаме догӀур долуш ду. Ца деача йиш яц. ХӀунда къематде дӀахӀотталц дуьнен чохь нах мел бехи, и валар вайна юккъе хьийзар долуш ду. Цу хьоле вай ладоьгӀча, валлахӀи, вай ламазаш тӀехь ледарло яр-м ца хаьа суна. Цхьа а дика далуьйтур ма дацара вай, и дика дина бен. Цхьа а вон вайна юххех тӀехдалуьйтур ма дацара вай, цу вонах нах ларбина а бен. ХӀора стагана тӀехь ду-кх нахе диканиг де олуш хилар, нахе вониг ма де олуш хилар. ХӀунда сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху дела, баккъалла умматашах дика уммат ду шу, диканиг де олу аша, вониг ма де олу аша. И диканиг де алар, вониг ма де аларра, хӀора бусулба стагана тӀехь долуш долу хьакъ ду иза. ХӀора бусулба стагана тӀехь долуш долу хьакъ. Хьалха дӀаяхана йолчу заманашкахьа сийлахь волчу АллахӀа цхьа юрт, оцу юрто къа а дина, и юрт хӀаллакъечу хенахь, и къам хӀаллакдечу хенахьа, оцу нахана юккъахь дика стаг хиларх и къам хӀаллакдеш хилла. Амма нахе диканиг де олуш, вониг ма де олуш стаг цу юртахь хилчи, и стаг хӀаллаквеш ца хилла сийлахь волчу АллахӀа. Сийлахь волчу АллахӀа нахе диканиг де олуш, вониг ма де олуш, диканиг хьоьхучарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа вай догӀмаш нисдина цу ламаза тӀехь ледарло ца еш, и ламаз дӀахӀиттийначарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀа къематдийнахь шена хьалха дӀахӀиттичи, вай дина долуш долу ламаз бахьанехь нур лепаш, цу Далла гергахь дӀа а хӀиттина, жоьжахатин Ӏазабах хьалхадовр долчарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.